Shalom bagi kita semua. Malam ini Selasa 14 September 2021, kembali lagi kita melaksanakan Partangyangan Week secara online via YouTube HKBP Bandung Timur. Oleh karena itu, dimanapun kita berada, marilah kita mengikutinya secara husuk dan hikmat. Untuk memulai seluruh acara partangyangan kita pada malam hari ini, martangyang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marilah kita mengangkat pujian untuk memuliakan nama Tuhan. Dari buku ND nomor 706 ayat 1 dan 2, Marede Mahita. Godang ni pasupasui ilehon tu aki robi asia simi marite anak ni Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dang au na punasa, poda ni namar suru au doi. Molo adong manang ise nama bahen lomo ni rohani amai, boto on ni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhataho ni sian roha-roha kusadiri. Songon nanidok ni surati, aka batang aek na mangoludo mabaor sian pamatang ni akana porsea diau. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan na sokal jalana bonar dialohodo akan nagijang maroha jala dipati bohodo na serep maroha alani i hupangi dohami tuho seramoti mahami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu-togu mahami marhite-hite todim asa uduk serep tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
turpuk dihita di partangiangata di tikion, ima natar surat di Parjamita 10 ayat 10 sahatu ayat 15, tajahama secara responsoria jalahu mulai hami masian ayat 10. Molodung matultul takke di bahen manangise, jaladang di Garut babana, ikon mangasahon gogo maibana, manalikon, alai namar haseakon hapistaranido nadumenggan. Molo margut uluk tagan sohona tabas, dambe marlaba hapadean ni panubuti. Lomoro hani pinggol UBG pakatayon ni halak na pistar, alai bibir ni halak na oto, mamodut ibana sadiri. Mula ni pakatayon ni pamanganna hautodo, jala ujungna hatalalayan sabindo. Sai dipadiak halak na otodo hata-hatana, dang diboto jolmai manang ahan na masa sogot, tung isema pabotohon tu ibana, manang ahan na masa dung salpu ibana, Hangaluton di halak na oto mangalojay ibana sadiri, alaso diboto topoton na dalam tuhuta. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amen. Yesus hapusaku, unang mapasombu, auri hapunjungan, dinasomardongan, pototong dongaku, di pardalan aku, Yesus hapusaku, unang mapasombu, pototong dongaku, di pardalan aku, Yesus hapusaku, unang mapasombu. O sambing rajaku, madoolo aku, naposom doaon, di harajaonmu, sonang marohaku, dung takos diyahu, o sambing rajaku, jalaolo aku, sonang marohaku, dung takos diyahu, o sambing rajaku, jalaolo aku. Martangiang mahita. Madok melihat duhami ali Tuhan di bagasan bernginon, siala diiring-iring hodola kanami Tuhan, boi hami mangula di bagasan nasadarion, nang di bagasan bernginon pe Tuhan, rodo hami di parsauran nami partanyangan wik, na pinatu panihuriami. Nang tanggihonon nami mahatami ali Tuhan, tunghoma na mangajari hami, na mangaramoti rohan ng pikiran nami, asabo itu tuha tami huat tu si hami, jalahu ulaun hami di bagasan parnguluan namion. Tangihon matuhan tangyang namion, mangasahon anakmu Yesus Kristus, martangiang hami tuho. Amin. Horas madihita sa luhutna, hata di debata dihita amang inang, ruas ni huriata,
ima tersurat di Lukas 2 ayat 41 sahatu ayat 52. Tajahama mar sorin-sorin songonon ma didok disi. Jala ganuk tahun lahodo natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun, rap nako do nasida songon nasongal di pestai. Asa dung diradoti nasida aka ari rayai, dinalahu mulaki nasida, tinggal ma Yesus dak danaki di Jerusalem, so pamotoan ni natorasna. Diri punasida nang rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi di dalam nasida ma parsadarian mangalului ibana di tonga-tonga ni aka todong dohot dongan. Dung sojupang nasida ibana, mulak manasida tu Jerusalem, laho mangalului ibana. Salpu tolu ari, dapot nasida ma ibana dijoroi hudul-hudul, di tonga-tonga ni aka guru, tumangihon hata nasida, uhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida umbege hatana, dibahin torus ni rohana, dohot aka alusna. Marnida ibana, songkot dorohana sida, jalan pakulingi inanai ma ibana. Buasa dibayangko songoni tuhami anaha, bernit do huahap hami dohot amamu mangaluliho. Gabe didokma tu nasida, buasa pola luluan muna ahu, dang dibotohamu, napatut doahu di bagasan ni damang. Alai dang dia tu sinasida hatana nidok na itu nasida. Laus tua do ibana rab do nasida saha tu Nasaret. Jala pangoloi do ibana di nasida. Alai di peop inanai do sude namasai di bagasan rohana. Jadi lam gadda matorus ni rohani Yesus nang dagingna, lam dihalomohon debata nang jolma ibana. Ima sahatna, hurian itu hata, dihita amanami, nang inanami, na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus, didok akan nabi sukdo, tiki mekmekdo, hawi boy sihor-sihoran. Lapatanna tiki mekmekdo hawi boy dipature, manang ditata. Na bengkok hian, boy dipatigor. Jala na tigor hian, boy di pabengkok, hobar tulo moni rohani napunasa. Molo dung sanga balga hawi, nunga maol padingganon, nunga maol patigoron, bahkan mungkin dang tarpabengkok be, gabi olo masuak hawi. Tudos songonido nang panugunugun ni natoras tu aka ianakonna. Panugunugun ni akan na tua-tua, tu aka sudut nau poso na naeng pinasaha ni turpukon. Naeng sian haete-etehon nidak danaki pasomal-somalon nasida asa jonok tu debata marhite-hite huriai. Ido na pinatupa ni si Joseph dohot si Maria na toras na Yesus na manugihon Yesus marpesta Paskah tu Jerusalem. Ima sada tradisi ni halak Yahudi. Jala tongon marumur 12 tahun ma Yesus ujui, tinogihon ni natorasna marpesta Paskai. Maselas do rohani Yesus madohoti ulaon nabuloni. Jala dilehod do rohana tumangihon, hata ni debata, marhiti akka guru na mangajari di joro. Jala gudang rupani di bagasan tiki Yesus manukun tu akka guru na adong di bagas joroi. Sian pakatayon na jupang di bagas joroi takasdo di patuduhon Yesus amanginang nasoholan hasomalan sabing pesta Paskai. Alai dalan ni debatado ilaw pasahuton haluon di tonga-tonga ni bangsoy. Di patuduhon Yesus do ibana sahalak na diutus ni debata. Sahalak anak ni debata, tung masay marasing ibana, siyan danak, itong atongan ni Portibion. Dilehon ibana rohana, dinalaho tumangihon hata di debata. Jala di bagasan, parpungani, pola do tarhalomong akka guru na mangajari di bagas joroi. Tumangihon
alus ni Yesus. Ala mernida umur ni Yesus di bagasan tiki posodope marumur 12 tahun. Mungkin molo di baraton saunari atar umur kelas onom SD mai manang kelas sada SMP. Hombar tu si amanginang masay takas do disosoi trupuk jami tahun. Masay takas mad denggan huria ikon manugunogo akas sudut na poso sian si hadak danakon na. Asa magodang akadadanaki di bagasan panugunugun hombar tu lomo ni rohani di bata. Tasosoi ma akayanakon tai ro tu bagas joro ni di bata. Ro tu sekolah minggu, ro marguru makatidakon haporsiauna di tikina. Ro madohoti aka ulaon di tonga-tonga ni huria marpehade patanakon hatani di bata. Marhite aka PA baik itu remaja na poso bulung. Naing tasosoi aka enakon ni huriat tai mangguruhon hatani di bata. Jala marhite terpukon amanginang dipasunggul hodon nang tanggung jawab ni natoras. Ima asa majamoton akada danak asa unang marmara di bagasan parmiamanna. Bahkan di bagasan perdalanan ni ngoluna. Pola sadari manipat si Joseph do si Maria madiori Yesus tu bagas ni akaterdongna. Dohot aka tudonganna atik tung beha tutu diihuton Yesus akan nasida dang diboto Yesus dalam laumula tujabuna. Hape dang dapok nasida Yesusi dibagas ni aka si solhot nai. Gabe diulakon nasida ma mulak tu Jerusalem laho madiori Yesusi. Hape tongon ma tutu di bagasan joro ni debatado Jesusi jupang nasida ima mananginangihon aka guru na mangajari di joroi. Sialani tung masay loja do si Joseph dohot si Maria madalani si dalananna laho mangalului Jesusi pola do toluari jala didok natoras naido tu Yesus. Buasa di bain hosong ngonitu hami alianaha. Bernitdo huahap hami dohot amangmu mangalului ho. Loja si tutudo si Joseph dohot si Maria mangalului Yesusi. Pola do toluari ninna nasida di perdalanan na. Tetu amanginang gabilola maaka ulon na. Alai neng dipatuduhon disita kas diodolhon. Bahwa nasida makarikoton keselamatan nidak danaki asa unang marmara ya nakonai. Tanggung jawab ni natoras do memastikan hasalamaton dohot hanguluan nidak danak. Melotung pe adong pangurupi di bagasta. Melotung pe adong na menjaga ya nakotai. Alai sotung taserahon saluhut tanggung jawab tai tu nasida. Dang jadi pasobota holan pangurupi dinalaho menjagahon iana kotai. Aitung argasi tutudo iana koni. Bahkan umarga sian arta ido ibanna adong padohan ni alak bata nama dokon anak kokido hamoraon diau. Dungi dipasunggulhon terpukon nang tuhita saluhut na amanginang. Tung masa ikon takas do tugu-tugu tak kada danak na dilehon ni dibata di tonga-tonga ni keluarga tabi. Asa magodang nasida jala mangulu di bagasan hai pason. Bahkan ikon gami pangului ibana di natorasna. Jala ikon gabe halomuan ibana di debata dohot halomuan di dongan jolma. Ikon talatih maka dadanaki sian ham emetonna asa dengan parangena jala ikon sihuton debata ibana bahkan ikon loja do akan atoras ikon berjuang mengajarhon akan adenggan memberikan dan mengajarkan karakter yang baik
tu akka ianakon nabi. Songon alus ni Jesus di ayat 40 siay, didok Jesus do, buasa pola luluan muna ahu. Dang diboto hamu, napatut ahu di bagas ni damang. Sian alus ni Jesus si dipatuduhon, nang pe marumur 12 tahun do pe ibana. Alay nung ngatakas ditada, nung ngatakas diboto, nung ngatakas di ida ibana, harajaw ni debata. Alania manginang tanggung jawab ni natoras, dada holan mangalihon kebutuhan jasmani tidak danak, dada holan mangalihon si panganon do si inumon, dohot akap pendidikan natibo, alay terlumubi do ikon mangalihon kebutuhan rohanina, asa unang marmara ibana di perdalanan ni nguluna. Tak ajarhon mahatani debata tunasida, jala tataruhon maaka enakotai, sian hame metonna tubagas joro ni debata. Asa songon Jesus nalomuan rohana mian di bagas ni joro ni tuhatai. Marhite turpo jami taon tadapot ma persiajaran nama say argasi tutu na perjolo didokon matu hita dang paloson ni debata hita mago manang lilu molo tapasahat ngulutta tu ibana. Ibana do natotong mga ramoti hita molo marsigat tung hita tu ibana. Dang mago dang lilu Jesusi nang pe memet do pe ibana di perdalanan nay alarap do ibana dohot amanay. Sadok amanginang tapasahat mangulutta tu debata asa diramoti hita ganup ari. Laos ido ng tema ni Jamita didok tu hita ngulu na di bagasan panugunungun ni debata. Tapaluas mangulutta ditogu-togu debata asa malua hita sian parmaraan na di portibion. Na parpudi di pasahat turpukon matu hita asa bisuk marbisuk hita di bagasan ngulutta. Molo si Joseph dohot si Maria di bagasan namaguan na sida di anakona luja do na sida totu tung masay luja do dihilala na sida mangalului Jesusi. Alay nang pe dinaluja si Joseph dohot si Maria dang Peter panik ibana, dang Peter mabiar, dang Peter muruk, bahkan dang pangarimason na sida dina mangalului Jesusi. Totu ala bisuk na siyan Tuhanido na dipangasahon na sida. Songonido nang hita amanginang di bagasan parnguluat taon. Di epistel tanak kaning didokon di Parjamita 10 ayat 12 lomo rohani pinggol umbege pakatayon ni halak na pistar. Alay bibir ni halak na oto mamudut ibana sa diri. Naing songoni jupang dingulut taon amanginang. Molo taado pipe akka hamaolon dingulutta. Molo taado pipe akka parukilon di bagasan ngolutta. Naing mata pangasahon bisuk na siyan tuhatay. Unang Peter lomos rohatta. Unang Peter mabiar hita. Unang Peter panik hita. Mangadopi akka hamaoloni. Ay molo Peter mabiar do hita. Pasti do dang boy hita. Marpikir doho tenang. Alani tajalo magugo. Tajalo mabisuk na siyan tuhatay amanginang. Asa margogo hita. Dinalaho mangajarajari akka iana kota. Dinalaho manugunogu akka iana ni huriyata. Asa lomoro hana di debata. Terlumobi tajalo mabisuk na siyan tuhatay. Asa margogo hita amanginang. Mangadupi akka ragam ni hamaolon. Naro di bagasan parnguluatta. Songon si Joseph dohot si Maria. Mangasahon bisuk dohot gogo na siyan debata na sida. Dinalaho mangalului ianakon na. Songoni manang hita. Itikiro akka hamaolon. Itikiro akka parukilon. Naing ma bisuk na siyan tuhatay.
nata pangasahon di bagasan paranguluatta. Amin martangiang mahitan. Ali Tuhan di bata, tamahami memuji-muji guar munabadiai. Jala tamahami madok moliati tuho ali Tuhan. Nunga denggan hutangion hami, hatam nabadiai. Tung pergogoy mahami ali Tuhan, dinalaho mangulahon hatami, marhite ngulunami si ganup ari. Patuk matutu hami ali Tuhan, asaboy hami tutu gabe lomo holong rohanami mian di bagas jorom nabadiai. Terlumobi ali Tuhan pergogoy akan atoras di tonga-tonga ni huriami. Asa margogo ali Tuhan dinalaho mengajar-ajari, mangalehon tiruan nadinggan tu akayanakon. Asa boy tutu akayanakon ni huriami. Gabe halak na lomuan rohana mida Jehovah. Mauliati ma Tuhan di pasat hami tuho. Nang di pertanyaan nami baringinon pe Tuhan. Homa na totong namian di bagasan roha ng pikiran nami. Napatiruhon laka nami Tuhan. Jala ahape Tuhan na sinakapan ni roha nami. Hupasat hay maholan tu tanganmu na badiyay. Pasu-pasu ma Tuhan ruas ni huriam. Mulai siyan akan amet-met. Akan na di bagasan parsikolaan ali Tuhan. Parbisuki manasida. Lehon hapistaran tu saluhut yanakon ni huriami. Asaboy tutu nasida gabe sibuan las ni roha, di aka keluargana terlumobi di tonga-tonga ni huriami. Songoni nang aka remaja Tuhan, tutu gudang aka tantangan na niadopan nasida, aka kenakalan remaja na masa di bagasan pergaulan nasida. Ali Tuhan homa na mandungani sa luhut yanakon mi, napadahon siyan nasida akamara, asaboy tutu nasida mamakit ikina, dinalaho mangulahon na dinggan, mangulahon hombartulomo ni roham. Pasu-pasu ng aka na po bulong Tuhan, na di bagasan parkarejuan, tabahon aka las ni roha, na mangaluluy aka si rokap ni Tod di Tuhan, patuduhon, rokap na burju, terlumobi rokap na saporsyaon doon na sida. Na mangaluluy aka parkarejuan, aka karir di bagasan nguluna Tuhan, tangihon mapangiduan na, patuduhon Tuhan, dalam perkarejuan tunasida. Songoni nang terlumobi akan atoras ali Tuhan. Patupa matutu akan atoras di tonga-tonga ni huriami. Gabi tiruan di akayanakonna. Asa marhiti parangi akaulaon Tuhan. Boy tutu akayanakon marnida ulaon nadinggan. Marnida bohim. Di tonga-tonga ni akan atorasna. Tuhan terlumobi nang akan nang lanjut usia kan atoras nami Tuhan. Homa na mga ramoti. Napadauhon parsahiton dohot parmaraan siyan nasida. Asaboy tutu marsonang-sonang nasida. Dinalaho manguduti ulaon na manguduti nguluna tujulan naryon. Boy do pinasida manangyakon aka pinoparna. Mangalehon aka puda di saluhut aka pinoparnay. Atong Tuhan, songoni nang aka ruas ni huriam na di bagasan pergumulan. Nagok aka parukilon Tuhan urupi manasida. Lehon haporsyaon tu nasida asa unang gabi madele, alay totong marpakirimon, diingot nasida martangiang, mangido pang rupion holan tuadopan muna badiyay. Pasu-pasu matuhan hami sa luhut na, nang akan naposom, para haladom di tonga-tonga ni huriam, asaboy tutu hami dope mangulahon aka ulaon marhite huriami. Atong Tuhan, songoni terlumobi, secara khusus di wik 10 siali Tuhan, dohot para halado na makasuhuton ulaunon di bagasan boringinon Tuhan. Tuho maupasat hami ngulu nami sa luhut na ali Tuhan. Tuhan di bagasan parnguluan nami on hurajumi hami. Halak nagalido hami Tuhan. Pardusa na gudang do hami Tuhan. Jumulo maorasi hami siya na hadusaw nami. Asa tama hami madapot pasu-pasu na siyan hoy. Jalo ma Tuhan tangyang nami on mga sahon anakmu Jesus Kristus. Martangyang hami tuho. Amin. Mared de mahita, sian buku ede 806, ayat 1 dohot ayat 2.
maratang yang mahita. Debata Jehovah amanami namar habangsa di benua gijang nahuta dahami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Modok mulai terhami Tuhan tua dopamu nabadiai. Disiala dipekilalah kami du Tuhan dengan dibasam dohot asini roham. Di padongan yom mujala di pangaramot yom mudihami Tuhan. Di nama ngula hami dia keulau nami nama ragam na pinasahat mi Tuhami. Di nama nipat sadarion. Alani Tuhan nunga di papungu asin roham hami di bagasan tikyon. Ima di pertanggiangan nami di bagasan bornginon. Alani Tuhan romaho tu tonga-tonga nami. Dongani mahami Tuhan. Di nama muka jalan saat nama mengunjungi pertanggiangan namion. Tuhan debata amanami nang di bagasan tikon oleh Tuhan nunga di patari par naposomi hatami oleh Tuhan. Alani Tuhan pasu-pasuhon mai ajari mahami Tuhan lahu mangulahoni hobarat tulomoni roham. Nang di bagasan tikon oleh Tuhan saluhut aka ruas ni huriam. Ruas ni HKBP Bandung Timur oleh Tuhan. Nang di bagasan tikon oleh Tuhan gudang aka paruk kilon. Nang dialami hami oleh Tuhan. Terlumbu bime Tuhan di masa nuaingon oleh Tuhan. Na di hadapan nami masa pandemi COVID-19 sion oleh Tuhan. Sipata gamang dohami oleh Tuhan, sipata mebir dohami. Laho mangalak kahon akalak kanami. Jala mangulahon akasilahon nami. Alani Tuhan. Hujau hami mahomat dongani hami oleh Tuhan. Asa dongan nami mahami Tuhan. Dina mangula manang madalani aka ulon nami. Asa buhi hami Tuhan marlas roha mangulahon saluhut nai. Tuhan debata amanami na di banua gijang nang di bagasan bornginon oleh Tuhan. Upasahatai masaluhut panggul miton ningulu nami tu depamu. Pasu-pasu mahami saluhut na oleh Tuhan. Pasu-pasu manang hami dia keulon nami na maragam na pinasahat mi Tuhami. Lam tabay baka pasu-pasu mi Tuhan Tuhami marhitehon aka ulon nami nang pinasahat mi Tuhami. Asi maroham Tuhan. Nang di bagasan tikon oleh Tuhan martangya kami di saluhut aka yanak kon nami Tuhan. Mulai sian namet-met satu nama godang homa tong-tong nama masu-masu nasida Tuhan. Terlububi ma Tuhan dia kaparsikolan nasida. Nungga mulai Tuhan sadarion tatap muka nasida dia kaparsikolan na. Alani Tuhan pasu-pasu aka yanak kon nami. Pada wak kamara le Tuhan. Pada wak kapirus sian nasida Tuhan. Asa mardame sonang nasida Tuhan. Marsiajar manabay aka parbinoton nasida le Tuhan. Nang nasodapot tatap muka dipele Tuhan. Na secara daring nasida le Tuhan. Homa tatang mapoguguhon nasida le Tuhan. Ajari nasida le Tuhan. Lean bisuk nasian hoi Tuhan. Asa gabi anak napistar. Anak namalo akka yanak kon namile Tuhan. Lau memuji pasangapun garmu dabari. Nang patulus akka nasinakapan di rohani akka yanak kon namile Tuhan. Nang di bagasan tikon le Tuhan. Upasangatai ma akka yanak kon nami. Dinaung tamat nasida sian parsikolan le Tuhan. Dina mangalului karejo. Di boto hami tung masai maul do Tuhan. Mangalului ya kapar kerejuan. Alai bolo hodo na patuduhan itu nasida le Tuhan. Dapat nasida di hobbara tolomoni roham. Nang di bagasan tikon le Tuhan akka yanak kon nami. Dinang sukup umur nasida le Tuhan nang marhasohotan. Asirham Tuhan patudo kasirakap mitur di nasida le Tuhan. Nasetia nasa ugamo jala sihapor siaiho le Tuhan. Asimarham Tuhan satu homo pasahat tami. Akka nguluni akka yanak kon nami. Pasu-pasu nasida le Tuhan. Dang di boto hami akka ulon nasida le Tuhan. Di na luar nasida sian bagas nami bele Tuhan. Alai pos roha nami. Nekon homa Tuhan mardongani nasida Tuhan. Nang di bagasan tikon Tuhan akka hami akka natoras. Pargogoi hami Tuhan. Ajar-ajari hami le Tuhan. Lau marmudu-mudu nasida le Tuhan. Asa bodi lek kami akan adinggan hobar Tuhatam na pinasahat mi le Tuhan. Tuhan debata amanami terlubima Tuhan akan tua-tua nami Tuhan dinangulan sia nasida le Tuhan. Gok pergumulan di nasida le Tuhan nasubu de perapa mi marminggu di bagas jormona le Tuhan. Alani pasu-pasu nasida le Tuhan. Manang di dia penasida mabege hatam mendabadi le Tuhan. Lampa supas hono mumei tu nasida le Tuhan. Lean akka gajang ni umur hahi pason tu nasida Tuhan. Songani akalas ni roha. Pasu-pasu nasida dohot akka pinopar nasida le Tuhan. Nadau jonok sian inganan onali Tuhan. Tuhan debata amanami nang di bagasan tionali Tuhan upasahat tami masa luhut aka program-program ni huriamo nali Tuhan. Asa mardala ni dohot dengan homa tong-tong na mardongani hami sa luhutna. Tarluwima aka parhaladum nali Tuhan. Pasu-pasu sudi aka parhaladum. Lean rohan awlo mangula li Tuhan di tongah-tongah ni huriami li Tuhan. Pasada hami Tuhan di bagasan guarmu na badia li Tuhan. Siang soninang akka padita nami.
dohot inang diakones oleh Tuhan. Lampar gugua munasida lampar bisuka munasida Tuhan. Lau memberitahon hatami itu tawa-tawani ruasmu saluhut nale Tuhan. Nang di bagasan tikon oleh Tuhan. Pasu-pasu manang bangsa dohot negara nami oleh Tuhan. Homa tong-tong nama jagai oleh Tuhan. Pasu-pasu nang aka pemimpin nami oleh Tuhan. Mulai sian tingkat terendah sampai tuna tertinggal oleh Tuhan. Terlumubi ma Tuhan di pemimpin nami, presiden nami oleh Tuhan. Homa tong-tong nama le bisuk nusi dia tu imana Tuhan. Parbisuk ya oleh Tuhan, parsahalai oleh Tuhan. Sanggiat boy dengan diurus nasida manang diramoti nasida saluhut akan nama semanang anang masa pe di bangsa dohot negara nami oleh Tuhan. Asih maram Tuhan satu homo pasahat tami daging nang dinami. Gudang dope Tuhan Allah si pangidun nami tu depamu. Alai dang terpawa jejor hami Tuhan nang pe sodi pa jejor hami nunga di boto hoyeli Tuhan. Asih maram Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna. Jumulu ma urasi hami Tuhan sian dosa hangurangan nami. Asa tamahami Tuhan hasahatan ya kapasu-pasum. Mangasahan koram Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Asih maroham. Amin. Marede Mahita sian buku ede nomor 754 ayat sada sahatu ayat 2 huhutma tapapungu peleata. Buklas ni roho doa dingolukon buklas ni roho doa dingolukon totong di rohoko mau liate buklas ni roha maringan polongi Tuhan dia mau liate buklas ni roha maringan polongi Tuhan dia mardame jala sonang dongolukon dirohakon mardame jala sonang dongolukon totong dirohakon mau liate buklas ni roha maringan holong di Tuhan dia mau liate buklas ni roha maringan holong di Tuhan dia. Tatutuk ma partang yang ngata tatangnya kuma pilihat tu di bata. Ale di bata amanami na di bono gijang hodo haroroani saluhut sileho leon nadinggan doho na salibasa na moliutus. Hu pasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalomai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hu parasiang hami pilihanon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni seleho-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok melihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mandok di tangiang alea manami. Alea manami na di bono gijang. Sai penerbadia magwarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut molo meneroham di bono tongon songon na di bono gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Bidosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi sangapon saliling-liling na. Amin. Saya didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsorani tondi perbadia mahita saluhutna. Amin. Amin.
Shalom, salam sehat ma dihita saluhutna.